Saudi Arobor ziyán Jabole Nur hoói ekkán zaga, yiánor mazé petrol kemikal bana de fesiliti íba de asé zali di félaiye. Kuwaitor de asé besor mazé maijjé de ére 15 zon Amerikanor militeri injuri óiye. Toi dec inore, inore yó de asé hoçé hoçé etek goríbo yián Iran ekbar mazé niyalai dibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iranor mazé bicí hámela ókkol goijjé Israile aijja, mor bái, Teheranor mazé, Esfahanor mazé, pablik or zagat sai sai etek gorédde ítara hás gorí, mor bái. Irane yó de asé aijja binna Saudi Arobor ziyán Jabole Nur hoói ekkán zaga, yiánor mazé petrol kemikal bana de fesiliti íba de asé zali di félaiye hás gorí, mor bái, video mazé sai faribá. Toi de asé Kuwaitor de asé besor mazé maijjé de ére 15 zon Amerikanor militeri injuri óiye hás gorí, mor bái. Toi mor bái, aró de asé diba 48 gónta furaite ar bicí gónta nái hás gorí, mor bái, ar bicí gónta nái. Din de asé Iranor infrastructure ókkolor mazé, toi de asé power plantor mazé, bridge or mazé zettót maribó buli hoi USA íba domki íba diyé. UK r president e ekbar mazé statement niyalai hoi diyé de ki, Iranor mazé iín hámela goríbolla ar honó bes estemal gorí no faribó USA, en hoiyére statement niyalai diyé, onora só. Toi mor bái, Donald Trump e de asé odinna ziyán Iranore domki diyé, añára tuáñrare yar 6000 bosóror age ziín de asé cílor zomana, cílor zomanar mazé loi zaiyum boi, ziyán domki diyé, diba Iranor de asé spokesperson, noóle Muhammad Bakari diba asé, íbaye hoódde ki, ar 20 gónta baade Iranor, US or fokké ze din asé, cílor zomanar mazé hoódde hín zaibói de buli hoi, íbaye ekbar tweet gorí tuli diyé, sai faribá, mor bái, só, hás gorí. Toi mor bái, aró de asé diba Irane arekka statement niyalai ekbar mazé hoi diyé hás gorí, mor bái. USA zodi Iranor de asé power plantor mazé zettót maribó, bridge zettót mara cúru goríbo, Arob decor mazé Israel lóti zedún dec asé, mor bái, yián mazé saiyó, añí iín tuli dórir ekbarot. Ere honó giya nái, leká motin tuáñra sai faribá, fori farodde ítara, fori no farodde ítara, fúniba endilla ariya. Toi dec inore, inore yó de asé hoçé hoçé etek goríbo yián Iran ekbar mazé niyalai dibo. Statement yiáno niyalai diyé, mor bái. Toi mor bái, aró doccán ibá 25 gónta age de asé yián bair gorí diyé Irane, hás gorí ceasefire olla. Doccán demand din Irane diyé, iín zodi mainné hoilé, iín zodi mainné hoilé de asé ceasefire óibo de hás gorí, mor bái. Toi Iranor mazé etek sák gorí maramari iín bon ói zai foribó, permanent bon ói zai foribó, war hoóde ibá ekbar mazé ceasefire zai foribó. Ceasefire mazé zai foribó, ceasefire ói ar de asé Iranor mazé hámela gorí no faribó, endilla gorí demand diyé hás gorí, mor bái. Israile de asé Lebanonor mazé de asé strike bondo gorí fela foribó. Lebanonor mazé ar mari no faribó, mor bái. Toi USA de asé, mor bái, ziín de asé sanction ókkol Iranor mazé diyé, iín sák gorí tuli fela foribó, mor bái, hás gorí, endilla gorí diyé. Toi mor bái, aró de asé Irane Hormuzor mazé fuel bua goráibo, test loibo. Test hondilla loibo de, ekkán ship ottu ítara 2 million loibo, 20 lak tiañ dholar. 20 lak loibo, hín de asé, halloi Oman dec ziyán asé, yián loi aró share gorí tará, share gorí aró loibo de, tiañ íba. Ítarare bák dibo híntu, mor bái. Ítarare bák dibo. Toi tiañ íba USA ga Irane híntu tiañ íba tuli Iranor mazé zedún luksán óiye, tiañ íba loi aró recover goríbo ítara. Hosta héçe goríbo. Toi endilla gorí demand diyé né hás gorí, mor bái, doccán. Toi iín manilé óibo, noóile larái fulot zaibói goi hás gorí, mor bái. Ar kessú gónta asé, dua goró Iranolla. Arekkán, Raciar intelligence e Iranor mazé US or ziín de asé bodda bodda karun ókkol niyala de power plant ziín asé, endilla 55án zagare de asé Iranore loi aró satellite ottu loi hoçé hoçé mara gorí de yián les banai aró Iranoré de félaiye hás gorí, kessú gonda asé, larái óito fare, beci hótornak ói zaibogói hás gorí, dua goríba mor báiyain. Incállah, faille share goríba. Dustó ókkol, ehón ekkán beci urgent hóbor loi aiccí. Onoráttu zodi Iranolla ekkána aiccó thántát dóile, Iranor musolmanolla ekkána aiccó zodi thántát dóile, onorá beggíne aziya namásor mazé Iranolla beci ekká gorí dua goríba. Aziya 7 tarík raitor 9 baze, e cúboijja feruwan Donald Trump itte ekkán ehón statement diyé dé, añára aziya ratiya Iranor fura civilization foijjonto hótom gorí diyum. Ar ítara wafes ó honóttu no aibó. Toi ítar hoó mozin, añára aziya ratiya Iranor 2000 bosór nosolor foijjonto ekkuar duniyattún hótom gorí diyum. Ar ítara honótte wafes no aibó. Toi fura Iranor pablik zedún asé beggínoré mari félaibo hoddíri. Hás gorí onorá beggín ekká gorí Iranolla dua goríba, añár torfóttun onorá beggínoré ekkán request. Toi Iraniye hoiyé dé, zodi se añárar uore endilla bodda hámla goren óile, añára fura Middle East ore tar foddin binna ekkuar oinor rak banai de félaiyum. En hoiyóre Iran already warning de félaiye. Toi Donald Trump itar statement mozin buzá zadde, aziya ratiya Iranor mazé beci óite beci bodda hámla goríbo. Toi tar foddin binna Irane zedún Middle East or mazé endilla bodda bodda infrastructure asé, inor mariyóre hótom gorí dibo. Motamuti World War 3 already cúru ói giyé. Toi fura duniyar mazé tobahi bade kessú no óibo ehón. Samnettú kiyór din, joldittú joldi onorálla update loi anir. بزن که خوب می‌زنی، تو شیر پیل افکنی. بزن که خوب می‌زنی.